le mot n'est pas la chose. Mais je dis ressac, et c'est le bruit des vagues que tu entends. Je dis fraîcheur, et tu ressens de l'eau, la caresse glacée sur ton visage. Mais je dis fraîcheur aussi, et c'est alors le soir qui tombe. Je dis ton corps, et je te dis beauté, avec toutes ces étoiles. C'est la vibration de mon âme qui te traverse. Le mot n'est pas la chose. Il n'est que la mémoire du De l'inerte surgit le mouvant, de l'opaque la lumière. Alors la matière est un chant dans la danse éblouie de l'univers, et sur les bois, vapeur d'eau, fumée de neige, ce qui vous traverse vous élève, vous allège. Du feu qui brûle, que reste-t-il? Quelle trace de cette lumière? Parlant depuis la jeunesse, seul le muet entend le muet. Aimer est toujours seul est ce que vous êtes, et ignorer toujours. Au-delà du signe, quelle langue est celle du muet? Quelle déshérence désigne l'espace ou dire l'irruptif? Bouleversé par ce qui est dit, cela ne suffit pas. Il faut être charrié de fond en comble par ce qui parle, dans ce qui ne se dit pas, dans les mots. Le silence n'est pas absence, mais surcroît de présence. Ce qui se tait dans l'intervalle est l'essence du son. Dans l'ultime présence, il n'est pas une seule ligne. Dans son mouvement, tout est flux. Vivre n'est pas aboutissement, mais porte ouverte sur ce que nous pressentons et ignorons aussi. Il n'est de réponse au mystère. Le mystère est la réponse. Ce qui compte vaut par effraction. L'absolument, absolument, si on l'enferme dans un seul mot serré comme un cadenas, Dieu lui-même est un mot et un alphabet illisible. Étendue interne, le jour épouse ce qui le traverse.
il ne s'agit pas de figurer, mais de transfigurer. Regardant le monde, on regarde dans l'œil d'autrui. La nuit plante son éclat, la liberté surgit de bouches silencieuses, avec le vol blanc des syllabes infléchies et la florée juste de ses accents. L'être, dans la complétude, a compris le sens de ses blessures et les accueille plus profonds de lui. J'aime celui dont l'âme est plus profonde que la blessure, disait-il, ayant effleuré les frontières les plus nues, les hauteurs les plus glacées de la conscience, et désigné depuis ses ruines et la lucidité de ses décombres, ce qui, en l'homme, indique le sublime et la hauteur. Ce que dit la parole, non le langage, encore moins le discours, vient du plus intime de toute solitude, dans l'écart et la marge, sinon même de la stupéfaction. Où irais-tu, Lazare, à peine sorti du trou où l'on garde les porcs, où les bandelettes du mort, avec leurs implorations d'un sort meilleur, n'empêchent pas la putréfaction de ta chair, jadis glorieuse. Où irais-tu, Lazare, dans ce monde où la lumière manque, et plus encore, le transfigurer? M'entendras-tu du fond de la souffrance, toute vie promise non à dissolution, mais à une forme de transfiguration, où la conscience elle-même ne sera plus l'oscillographe de ta pensée, car le monde est plus vaste que ce décor en loques qui sert de mesure à tes misérables extases. Quelle colombe t'a poignardé la gorge de son vol blanc comme neige? Quel soupir as-tu laissé mourir au bord de tes lèvres quand l'amour t'enversait le milieu de crépuscule? Ton silence est une pierre eau vive, avec le tranchant de sa lucidité pour éclairer la nuit du monde, lui donner force et métamorphose. En toi, ce qui vit de passer, car si le temps est un fleuve, tu es le fleuve.